Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel hayi namuntlha of course hi ta hi khe hi update mani hi ta Doctor Joe Shirimani in terms of vhele iTunes yeah and then from there ta hi khe hi hundze hi khe hi ka Jimmy the Caterpillar Man of War loyi hi nga ta hi khe hi n'wi linka vhele vhele na Benny Mayengani the president then emakumu of course hi ta hi khe hi hetelela hi Doctor Sithole. So yesterday loko hi endla a video there Dr. Joe Shirimani a yi nga yi za yi nghena on iTunes which was a bit crazy uh, mhaka leyiwa but later on that day ne around vo ma 8 yeah 8 and 9 kwala yi ve yi kota ku va yi nghena of course on iTunes laha vhele yi nga vheta yi jump kunene yi fika yi vona yi nghena hi position number 3 and stuff like that. Okay, hi nga kota ku update because it was too late yi nghene hi vo ma 9. I was like, ah, it's too late now, it's too late. Hopefully ya ha ta tlhela ya ha gonya and stuff like that. Leswi of course a ni ri karhi ni hopa swona ku swi ta kha swi endleka na mhaka leyiwa and stuff like that. However, yeah, the following day loko ni pfuka around vo ma 5, Dr. Joe Shirimani se a yi gonyeni, se a yi gonyeni. As you can see kwalano, fike hi kuma ku se yi le ka number 2 yona mhaka leyiwa leswi ni nga fika ni swi kuma loko se ni pfuka ni ku alright, okay, yi le ku phuxeni dokodela, yi le ku phuxeni. As you can see kwala hi kota ku va hi vona yi ri ka number 2 yeah, and stuff like that kwalano. So hi nga vula tani ku congratulations to him because there is a reason why se hi ri ku update-eni ka nkarhi sweswi because a na ha ri ku dirayiseleni vona ku swi nga famba xinjhani and stuff like that. Mavona mhaka leyiwa so kwalano a ya ha ri ka number 2 so hi ngo kahle kahle in overall sweswi ne. Yeah, so in overall kahle kahle hi nga vula ku in overall for now we can say maybe ku ri it's his highest position ka nkarhi wa sweswi ni endla ku video because ni vona ku se like yi dropini loko se hi hi ta cheka, but by far number 2 hi yona highest position ya yona on iTunes. Hi nga vula tani ku congratulations to him ne. Yeah, because loko se ni yi cheka sweswiwani la ni vona se like yi hansi ngopfu. A ni twi na ku na ha ta yimanyana until yi ku number 1, but se yi dropini hi vona yi ri ka number 7. Maybe yi nga ha tlhe ya ha vuya, I don't know, we don't know. So swi komba ku highest position ta ku ri ve number 7 for Dr. Joe Shirimani. So a hi nga, I mean like number 2, apologies. So hi nga vula tani ku congratulations to him. Oh, yi tirheni swinene, yi tirheni swinene. Leswi by far for now loko va na ti-changes hi nga tlhela hi vuya kambe loko yi tlhela yi va above position number 2 hi kona hi nga vuya ku hi ta report, but for now highest position ku ve number 2 ya dokodela. Sweswi ni vona yi dropini ya ka number 7 and stuff like that. Yeah, and then in terms of tinambara no ho hi vona ku like mi rhandza tini vanhu tinsimu la in overall swi tikomba number 1 ku ri yini ndaba yini ndaba hi yona number 1 by far, hi yona vanhu va yi rhandzaka swinene. Hi yona yi nga ka number 1 and then number 2 loko timbirhi ti le kusuhani ngopfu, ti le kusuhani ngopfu. Then number 2 i makwalo ku ni vona ti ri ka 13 13 mali ka na xikatawa ti ri ka number 13 la 13K. So a hi voni ku yini yi nga henhla ka letimbirhi la. This one is 13K, 13.439. Okay, 13.439. Then Malika, it's 13.505. Okay, Malika hi yona number 2 ivi yi foliwa hi xikatawa by far. I tinsimu leti nga henhla na kwalaho ti le henhla swi komba ku ta ha ta compete swinene. Xikatawa Malika mara xikatawa yi nga phuxeka loko a yo phuxa a beef narrative na yo dokodela yi nga kanetanga ni twi na ku leyi a yi fike yi phuxa ngo xikatawa yi tlula Malika and stuff like that. So hi leswi project yi fambisaka xiswona kwala and stuff like that. And then vhele se hi khe hi vuya ka Jimmy the Caterpillar vhele vhele tanihileswi mi swi tivaka ha yi tshama yi suke na murhangaphandha. Ya hi vuya ka yona la in relation vhele vhele ka project ya Dr. Joe Shirimani sweswi hi swi vona ku se yi ti endlele swa yona and stuff like that. So hi tweni ku man of four i rini la and stuff like that. Ahee Jimmy the Ah, come on, what's happening? Ahee Jimmy the Caterpillar Man of Four. Ni na message ka Joe Shirimani. Kokwani ni mi rhandza ngopfu and ni mi hlonipha ngopfu. Problem n'we ma ti downgrade. Yeah, you unvalued yourself hi ku ti hoxa ka ti competition ta unnecessary. Joe Shirimani is a brand. Joe Shirimani ya nga cinca music wa Xitsonga kusuka ka va Matshwa Bermuda ku fika ka lene ka yona hi nga ze va vula hi ma 2000. Kun'we mi ta tekiwa hi munhu a mi cheka gojini a tlha famba a tsutsuma a tshama le a mi tseketsela hi twa ku vava hina hi mi rhandzaka. Twa ku vava hina hi mi rhandzaka. A ni mi zondi me mi be album ya kahle a mi compete na munhu n'we mi legend ka Xitsonga hi leswi hina hi tivaka Joe Shirimani. Joe Shirimani a nga compete na munhu. Mi dyondzi mi kurise tinqambi ta ku tala mi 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 promote xigaza. Na va lava ngo ti number one namuntlha va suka emavokweni ya n'wina. Why n'we mi fanekele mi lava ku lahlekisiwa hi vafana? Why n'we mi fanekele mi lava ku khizamela vana va n'we tindzumulo? Joe Shirimani loko i nga ta n'wi yingisela wa tshika loko nga ta n'wi yingisela wa wa yingisela. No mi dumisa vananga ntsontsho ni mi kurisa vananga ha swo hi swona hinkwavo Mr Post vo Benny Mayengani hi va vona vonaka va huma kwalaho. Joe Shirimani i legend ndzima ya n'wehe mi yi tlangini hi mi khensa mahanya hi mi nyika swiluva mahanya that's why mina ni vurini ku ni kombela mi nga tirhisi tirhisi vanhu va ku fana na Benny ka ti-album ta n'wina mi nga pfumeli ku cincacincisiwa music ka ti-album ta n'wina because of hina hi suka kule na n'wehe hi mi landzele khale kusuka ka xinango i xinenga xa n'wampfundla va boti wa hina va tlanga tinghoma ta n'wina hi mi landzela kusuka kwale hayi mani vona sweswi mi be album ya kahle sweswi ya no mi byela bo Joe la mi nga koho Joe Shirimani n'we mi legend a swi bohi ku mi mi nghena ka ti-competition na tindzumulo tindzumulo ta ku sula marimile to ti tata marhama you are a legend sweswi mi be album ya kahle vanhu va le ku yingiseni ka album n'we mi ba swin'wana swin'wana n'we mi kurisa xigaza n'we mi ngheni ka competition na vafana n'we mi ngheni ka competition na vafana that's why me ni lwisana na mhaka ya ku fana leyi ma ni zonda mi zondi n'we ma swi tiva ku me ni tshama ni kha ni vula ku Joe Shirimani i Joe Shirimani se vito ra Joe Shirimani a ri hanyi legacy Joe Shirimani a yi kuli legacy leyi a yi kuli ku nga ri timhaka ta ku munhu a nghena ka competition a famba a yimbelisiwa vagangi va bambara bambara hi vafana mani. Ya ne a mara hi meno four swo tala na switwa but mina i mhaka leyi loko ni yi langutisa Benny Mayengani se a ni ta swa hi a tlhelo ni mehe leswi ni yi langutisaka xiswona even then va n'wi landza back ha swona ku va na that unity ya Limpopo Poison vo n'wi landza back. Of course obvious intention ku ri ku of course ku ri music wa vona wu kota ku tlhe wu tlakuka you see and swi tikomba loko khe hi cheka like in terms of ti-numbers laha wona wu tikomba wu tlakukile ka between 2023 and 2024 laha because loko hi cheka his two last project before va va vuyelela as 2023 a ni nge cheki ngopfu ta hala hansi la ni twi na ku minkarhi leswo stream yes arguably maybe ka van'wana swi nge za swi tirha ngopfu ngo cheka the last two ones before a ya a swi bi loko hi cheka na la top track a ku ri 73K views and then Joe this Joe that swilo leswi kahle phela the thing i ku music ku ndleriwa mali that's what we need to understand laha ku ri 161 K views and then we move ish you know ish network leyi mheli yi le ku nyanga ntsena yes yes and then we move to aswibi laha hi kona laha se ti nga vuyela ka lembe ro sungula va kurisanile hinkwawo so a significant increase like na le ka side ra dokodela as you can see laha yi nga ze yi kota ku va yi kumeka yi ri na top track ya 603,000 views which was crazy. Yeah, it was crazy. Nje a hi yona oh okay, it's fine. Oh, ku ve na tin'wana I think ti nga va above this one, but yeah, by far, yeah, a yi tlakukini swinene, a yi tlakukini swinene. And then ku ve na leyin'we ya Thula Misava leyiwani I agree, it was not really necessary an impressive project, but still yi ve kahle in terms of number, like a yi va n'wi bedo loko still yi tlhe yi kota ku va yi mi komba ku yi na tinambara ta le henhla ku tlula those two projects before va vuyelelana. Ma vona mhaka leyiwa, so hi yona a ku ri main reason ya kona yo va kha va vuyelelana. So yeah, so hi leswo, hi leswo, hi leswo, hi leswo. So this thing ku ndleriwa mali. A wu tsakisi hi ku ya ya munhu i endla music wa kahle, then swi ku tlhela swi nga endli mali, ku fike ku endliwa mali. That's the entire goal yo endla music, guys. Mfumo ku streamiwa, ku endliwa mali. So a ku streamiwa, vo tala swi va kha va hi themendela, but a va stream, a ku streamiwa, a ku streamiwa. Ni twe na ku the numbers are a bit slow loko ni kha ni cheka ku yimini. So a ku streamiwa, swi kombisa ku himpela ya va yi nyika matimba dokodela. Ma vona mhaka leyi, hi leswo. Hayi, then vhevhe khe ya ka dokodela leyi ku hi sayiti ra yona yi ngo yi be ku ba na lembe leriwa ku ya tsemiwa hi Velaphi. Ndzi ta vula that yi tlhe yi endla live hikwala i ku ndani njhe hi ku Benny Mayengani a nga za comment no comment na ha swi tivi i comment kwini Mayengani la. Ho hi koho kwala a ku yi famba njhani album ka ti-download, ze a ku yi vutisa dokodela loko yi famba njhani ku a ni yi bini a tinambara ti vonaki la i ti khuvi number one, a ti vonaki tinambara la, mara a yi tlhe yi ndla na live yi kha yi tiyisisa ku hi sayiti ra yona mabelo ya yona. Ma swi va ku ni kahle hambi ni nga mbalangi kepisi, a ni fani na buti Velaphi. Buti Velaphi a va mi ni le nkosini sweswi, buti Velaphi va ta va bohe duku sweswi. Mi mani voko ni sharp without duku, nhloko leyi kahle phela, a ma yi vo yi njhani, yi kahle, a yi fani ya buti Velaphi leyi nhloko. Leyi nhloko yi kahle. Ni le nkosini kun'wana se ni mbale ni mbale black, so ene suti leyi hi yona ni nga mbala yona ka CD cover liya ya Velaphi. A mara Velaphi, hambiloko maxaka ma yena ma nga ma yi cina nghoma liyani, a ni nge va soli nghoma leya japa ya di ba ku dlaya lediya, a di ba ku dlaya, di ba ku dlaya lediya tinghoma letiya, a tinghoma leti ba ku dlaya letiya Velaphi ne. A ndzi se tshama ni vona nghoma yo ba ku fana na liya. Lava ngo a yi bi ne, va fanele va ya lunghisiwa ti-problem va nga ti-problem leti va nga na tona tindleveni. Hayi, loko ze loko ze nghoma yi nga ku beli ne, hayi, yi fanele ya tin'angeni ya vona vona tipulani va ku chelachela swi chelacheliwaka tindleveni, swi kota tindleve ti kota ku va kahle. Hayi, i na problem na hi swo i na nkingha loko ze i nga beriwi Velaphi, hayi, i na problem, hayi, i na problem, i na mavabyi ma serious kahle kahle. Mhani ku loko wo ze i nga beriwi nghoma leya Velaphi ne, i fanele ku chayeriwe na swikwembu, na swikwembu, ene swikwembu swa wena a hi swikwembu leswiya swo, hayi, i swikwembu leswiya swa va ndhawu leswi swikulukumba ngopfu, leswiya swo swi la i chayeriwa ndhawu yin'wana ya serious ngopfu. Ha, oh, no, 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 hayi, i nga swi twi ku Velaphi ya ba ti kahle, i kahle la la na la. Hayi, no problem. Hayi, loko ze i nga swi twi ku Velaphi ya ba, hayi, wa ta va byeli kwala kaya ku hey, ni kombela mi ni humesa, mi ni yima yima nyana, na problem, ku na swilo swin'wanyana ve ri swi le ku ni hundzeni la tikweni le, a swi le ku fambeni kahle. I nga yi twi Velaphi ku ya ba, oh, no problem. Hawa, no, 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 i na problem. Ene loko vo ku teka vo ku yisa xibedhlele, va fika va ku admit-a ne, a a u nge humi sweswi, a kumbe na ku vuya u nge vuyi. Hayi, swi nga na ku nga vuyi, a swi nga endleka na ku vuya nga vuyi. I nga yi twi Velaphi, tindleve ta kota va njhani? Hayi, okay. U twa munhu a ku hlovo munhu a mukhava, hi ta ka hi nga humi mukhava, hi ta ku yini ku loko hi ri na mali hi teka mali hi xava swakudya hi tidyela, a hi xavi mimirhi yo dzumba, hi lava ku nyika vanhu ku va hi rhandza hina hi va maporofeta, loko hi ri na mali hi xava swakudya hi dya, se hi nga humi mukhava hi yisiwa yini.